за виното се предвидува минимална законска откупна цена во форма на законски заштитен праг, а рама се предвидува и таа цена да се намали до 8% само доколку откупците на виното не го откупуваат на рати. Станува збор само за мала промена во еден член, во еден ставак, се бришат оние 8% и не станува збор да сложим и добавиме додаток. Да ние пропозим вендим прошпалния конкурсен публик пред време на тази тежкотува. На тре пропозим лич перформане на ръководите самажени събери те банкан да контарят парин вендим да жели банка во прореси па сма беше спъртуа перформизъм програмора перформисим нешка зиме в публике логани днес да администрацията стати море на машини да вери ме процедур тежкотува. Falimberit e keni pas 7 vjet kohë i kanë pas jetën e rregulluar. Kështu që kushtet na shka të vëmohet da glasame edhe një herë, nuk ka obsedime gjithsej dyndje deputet kanë votuar, konstatoj se propozimi i deputetit nuk është miratuar. Në qoftë se kuvendi e përcaktoi propozim rendin e ditës